Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninkara fere kutira Muhammad Baye Dramé ni. Nga xa su kuɲini nga duwana xa dangani, Alla ga na xeeri ɲa Soninkara su dangani. Wara kuyinden joppa ɲimme président nga Alpha Konne, His Excellency, wa duwani dangani. Awa, o président nga yere, Alhaji Moussa Sambale Touré, His Excellency, waran kuɲi. Wara vice président kuɲi, kengene o gida Bajeli Dramé, His Excellency. Nalli katta o haba Bakisma Dramé, Chief Advisor. O gida Basamba Ndiol Dramé, Assistant Chief Advisor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninkara fere kutira. Mpay katta n xogone ngara article be saha Freedom, no, astaghfirullah, ngati Freedom. Ani Fati Radio, nasma article ke saha no ɲayi. A gara ko, yo, na ho ko ke lemne, yo, o nanti ke xirise, ke ngani Abubakar Haruna Dramé, yo, Ba Haruna Samba Dramé renme ɲani. Ke xirise rawayi ara, a ken golle ne luwan kara ɲayi, ke ɲana expertise ŋa. So, a ga kebe konno rangani, a ga kebe konno rangani, ara koti tuwawo ɲayi, aro ara gollen xa dabari. Yo, o hay a gara kubenu saha, o hay kuɲa hasarni Soninkan xannen di. Yo, ken tay ara kono rangani, nanti constitution ke, o maxati Yaya Jammeh constitution ni key. Ara kono dangani nanti o maxati Yaya Jammeh constitution ni bori Gambian ko ɲimina ŋote na constitution ke wutu. Aro ko na hikabe da ara dalil gabe ko ken tay na ko gadi nanti i watu nanti constitution ke ira haragu nden dabari. Atiran ke sahande kundu. Ke kundu ara lahidun kinoy nanti wa ke sahande ritini. Nanti i wa konno dingiranu benu ga haragi Gambiran ke constitution di gelli 1997 katta o ga ke hakati beri sasa kundu. Sasa a ra digamen joppa. A ti Gambia de, ko a ga marene moxo mbey, a marene ti mare kiti bane ɲayi. Ok, o na ken ko, a ga digame ke wure gani himbey. Sasa, aran ke kundu, a ga joppana, a ti Gambia ga terene moxo mbey. A terene ti fankama laqi bane ɲayi. Ken wure gani himbe, xa gana jamani hay, a ga wo Nigeria wala America. Jamanu ɲana nonga, jamani sugadi, a di duran marana ɲani. For example, an ga daga America, an ga wala New York na governor kita, Atlanta, minna tana. Then Washington na duran mayor kita, an governor kita, an ga daga, yo, itan ko state no, American state no, ko uta kun dambun telle. Bana sugari, ko himbe ga ko president mangi maxa. An ga daga Brazil, kemme moxani. An ga na ri dingira mina tanaxani federal ŋa, mungu jamanu kuy. Yo, mungu jamanu kuy. Bare ko awri gani himbe, ko kusuwan ka hime mey, nanti i na jamanu ŋutu ni ɲa bane. So, ken dangani, bari Gambia nte kundunga. Gambia, a ti unitary government ɲana Gambia yi. So, ken dangani, a ti a ga operate ni moxo mbey, a ti sembe kisu few, a na dingira bani yayi, i ga na fankaman ko, i ga tini government, i na government bane konno, A na yi sembe ke su xa sanqini bakka no ɲa yi. A ti ken danŋa ni bori sembe nga bakka noqu baane yi. Ku baanu su i sembe ke i ga na wuttu a su bakka dingira baane ɲa yi. Ken di a wure ga ni himbe yi, sembe ke su ma taxandi. Semben su ga concentré di noqu be yi, ken na noqu baane ɲa yi. A ti bori kiranke Gambia, ke unitary system be gi maxa ko fankamanga bakka hollaki baane ŋa. Ken di a ora waytini janka ken di tonŋu ɲaana de, Bokar a hay digamu harsa de. A ti ken di o ga na konno, ken di constitution dambe be go maxa federal constitution pedi de, a na ko unitary constitution ɲa ga ni. A ti ken danŋa ni Gambia ga ke constitution be gi maxa. A sahan, i ra saha den constitution ke i ra saha den a ken den ten xane xo na haraxu a xote ɲa ni. A ti it has cumbersome or long amendment procedure. Ko in English i ga na ti cumbersome. A ra wa ɲaana like xote ŋa na kora wuttu. Wala a ra wa ɲaana ga like ke ma xoto, bari an ga na wut, a wutindi moxo a ra wa xoto no ko hila samante. I ga na ti cumbersome, ko hila samante. A ti a, ken di ke xibaare de, a ra wa la samine de. A ro na haraxu, a wuccen xa gille ɲaana moxon xa xoten ni. Ke a ra ke a ko, a ti killun ŋa yi. 1997 constitution ke ga ra, a ga ra wa haraxu no moxon be yi, dingira no benu a ga heti entrenched clause ni kuyo. Ko i ga na ti entrenched, ken ni ko dingira benu kundu a ga ra nte haraxini constitution ni ma referendum ga na ɲa. Ko dingira no benu a na ko i ga ra boyxe ya few, ken kundu pour na haraxu, a ra wa xotono. Ko i ra, for example, an ga na tanga Gambia bakay na ɲa, na bugu Islamic State ŋa, na ɲa Islamic State ŋa, ken ni entrenched clause ɲa yi, Alla nta yi a dabarindi. Bari anyway, a ke ɲimmi worono xaranŋunde dingira no benu ga ni entrenched clause ŋa, a do himmenu ga heti entrenched clause ŋa ke constitution di. Bari harsa Bokar hay digamuno a ti, pour an na dingira be kunda a ga ma a ga heti entrenched ke, ko dingira be ga heti dingira yogo, dingira kendente benu ga ma yogo be few. A di ko dingira yogo bante ke constitution ke di. A ti na kum paraxu, a ken ma xoto siri de, parce que ken xa, a ta ma xoto siri, bari harsa a ra xotoyen ko, parce que a ti, na Gambia constitution ke xara, an ga ra kono dangani a ti, na haraxu yimme wuci gille ɲa ni. A ti ken dangani, a ti na hari dingira ni benu kundu entrenched clause ɲa ga ni. Non-entrenched clause, ko dingira ni benu a haraxundini ni ŋa ni. A na yi, an ta referendum tirindini. A ti, ken biti ga ɲaana. A ti, i nan xawa loi ke sahana. Loi ke i na denŋe gazette nde, gazette ŋa ni ke be ko, mancakundan xibaarun ga rono noqu be, i na wara no, i na mabo no ŋa public records noqu, then a na yi ko an ga na ti mancakunda newspaper. Bari newspaper heti ke ken ta gagene ko kene gazette ɲa. A na yi awa i na baganen tanu hilli a yi. A na yi awa gazette ndi yerdo i bicciga ta hanan karna. Kebe kundu ga lagari. Bori i na baganen tanu hilli a yi. Kebe ga lagarini. An ta ga wa wuccini nan dangi xasu sikki. A na yi a ro xasu sikki n ta ga wa dangini a ro ho hana ke naxa. And then, i nan xawa koyini député nu ŋa, a na yi bito 10 noxondi, a dangi, a yi ko i ga ra ro gazette ke di haqqati be. Ke kundu, ko i ga na lay constitution ke ga ra a raxunu, an xawa banginiya, an xawa tuyini, an xawa tele gazette ndiya. Public records ni, den himbe ga gazette ndi, amadu kinki nga tuyini. Den a su wa tuyini nanti, a, ke Ke wa gasenne de i ra i ke ya dabarini. Ken xa gana ro no ŋa, bito 10 gana kiɲene, i nan xawaritini katta député no ŋa. Boubacar da ke xa ko, a ti, i ga ke xa riti, a naxato su ga di, député no, sikko su nan xawa dungere tayiya, a na katu haraxini. Sasa a digame ke, a xayini dalilen ko nanti mana gana sigi i ga ra ke digame ko. Ken Boubacar ti, a ti sikko su ga di. Soro naxati kuɲan xawa dungene ti ke haraxunde na ɲa. A ti ga ra ke ko, i ma ko ti yimme de. A ti luwa ɲanda ko yimmene ke. An da wari, a ti luwa ɲanda ko ke sigara ko. A ti ndu na luwa ke ko xa dangani. A ti xa na luwan tirinka. A ti xa n daga 200 500. A ro a kacci deppe hillandi n ga ra ke be ko Gambi ranki constitution di. A ti ke constitution noxon di. A ti ko kacci, o ga ke 250 kacci ke be di. A kacci dunge naxatandin dunge ndangani. Ko i wa bil, i ga na ti bil ko luwa, i wa ko luwa sahante, i wa ritini katta député nu ŋa. Awa, astafurlah. E bila bunasa. A ti ko luwante dangini katta député nu ŋa. Ma a ga nta, a ti luwante dangini katta député nu ŋa, ma a ga nta président ɲimme gana ko accent, ko président ɲimme gana, ko a dunge ndangani, ko i na dingene katta ya, ko a na dunge tayi, a na ri ɲa luwa ŋa. Bari président horse a dungene tayi ya, parce que député nu ɲana, ɲanda semmin kite pour a ɲa luwa ŋa, bari ke no ko daro ɲani ke ŋa tan. Yo, hari yere me, Queen ke an accent to read. Nta dunga accent ko no mo be soninke ndi, bari ko président dunge ɲana kendi. Nanti président dunge wala ko na hay, na accept, na sign, nanti ko ke ɲa luwa ŋa keta. Yo, parce que ko i ga sembo taxandi moxo be, ken palle député nu bane gana i ra way luwan sancine koto kota den ko a na yi ko i ga ra hosu dabari, i wi sembo sikki suwa ngemma di. A ti harsa luwan pay digamu. A ti constitution ke ti, yerdo i biccaga luwa hana kewtu i ga xarana. I nan xawa kewtuwa, i na dinge katta gazette ŋa, gazette no ku i nan xawa dingina 12. A na yi ke bane kundu xasu sikkin taxawa dangini, ko xasu sikkin taxawa dangini ho, a ro ho hana ke naxa. A ti luwan xara ke ya ko nanti, ke kundu i ga pare ke haraxunde be ɲana, a luwa ma an nan xawariniya bito 10 noxondi, yer ke gelli hillandi ke dangi halle. Ho hillandi ke gana yi gazette ken, a gana yi gazette ke di, a bito 10 noxondi an xawarini katta député nu ŋa. A ti, ke ko luwan biccaga ɲana luwa ŋa, i ga xilli himbe na xilli bill ɲa yi, BILL. A ti ken kundu, a ti gele luwa ke, parce que ko xara, i na xarana 12 me. A na yi wala biro ɲuguru 13. A ti, second tan. A ti ko i ga na xara ta hana ŋa, a ro ta hillandi ŋa, soro sikki su ga di. Soro naxati nan xawa dungene ti ke luwa ya. Député nun de, ko 100 su ga di, 75 nan xawa dungene ta ya. Yo, a ga himbe konno yere, a ti ko ta hana ŋa i ga ra kebe ko. I ma koti men, i ma koti nanti, ko iri yonki lungu ɲa kori. A ti ta hana ŋa i ga ra kebe hasare yere na ko, nanti ke luwa be i ga ra ko, I ga ra hasarinde be dabari, a do i ga ra ke be ko, a ti i da wutu loi ɲa yi, ke ti i ga ra loi ke yanqandi katto yi. Den, ken dingira constitution ɲa hay sehene. A ga ra constitution ke yanqando dangani. Sasa a ri yere ya gari, a hay di hayon kunno dangani yere, a ti, loi nda ke ya ko, pour a na yi dingira be kun entrench nga ite, a na yi an bi tega harabunu, a ma référendum tirindi. A ti ken paraxini ke moxo xote ya yi. A ti hari na ke ɲimme haraxu, a moxon xote ni ke moxo yi. A ti bari ku su nan xawa telleya. So sasa, a ti sasa, dingira be kundu, i ga tini, an ga na ite, an ga entrench provision, o dingira benu kundu, pour na haraxu, a xote nga ni, a na constitution ɲanda xotondi pour na haraxu, i ga tini entrench provision. En Bokar da ke ya ko, a da na ken dabarini kan moxo yi. A ti, ke 1997 constitution kundu, a ra ko a na bangandi, a ti kun kundu, député n kompo lante kun, a rante katini kun ŋa a tol. A ti kun kundu pour na ken paraxu, a ti ma référendum ɲanan xawa ɲana. A ti ken dangani. A ta mari, ke 250, a do 96 ke, a do a kacci deppe naxatandi. A ti ken da ke ya ko constitution di. A harini katta constitution ke ya kundu. A ti constitution de ke ya ko, i ga ɲi do ke kacci deppe naxatandi ke be, a ga ke 226 ndi. A ti ken da muna ga ko. A ti sasa, a ti i ga ra ke digame be ku kundu. A ti i ga ko ti mana ga dalile ŋa. Ay ke ɲa kono nanti i ma ko ti kundu ŋa de. A ti kara loi n tirin ka loi ŋa ke be kono. Sasa loi n pay sehene. A ti loi nda ke ya ko nanti, a ko bill yeddo loi n bitiga ɲana loi ŋa, a ga na ri katta National Assembly ŋa, a na yi dingiranu benu kundu. I ga ra ko kacci deppindi ɲerundi ke be ga, ke kacci be ga, 226 ko, a ti a rante telle katta président ŋa nanti président ni dunge layi. Ma i ga na ken loi wutu, i na wayi wayi ko publish. A na yi ko loi ŋa ra ko moxon be ko paragraphe A ga ra ko moxon be, o ra hay paragraphe A ga ra himbe ko ken dingira yi. Yo, ay mera paragraphe, ay mera hoy ke yanqandi yere, a ra ɲimma kiɲono ŋa janqara yanqandi. A ti paragraphe A ga ra ke be ko, a hay loi ke ay harsa. A ti ke loi kundu. Ko i waritini, ko paragraphe A ga ra ko moxon be, ko subsection 2 ga noqu be. Sasa subsection 2, ken da mani ko. Ke ko o ga ra ke be xarata hana ŋa nanti ko i na ko xarandi hanan dabarini hillandi, a nan xawa telle gazette ndi, kumpin dambu o ga ra kubino kota hana ŋa. Yo, ko a ga ke be konno yere tan. A ha konno dangane nanti, an ga na loi, an ga na tan na hinun sance, yo, xotanu yogunu benu ga karanga, a ga ra ke be ko hasaro dangani yere, a hay ke ɲa ko nanti i ga ra ke be ko. Yo, a hay ke ɲa konno dangani nanti i ga ra ke be ko, i ma ko kunnu ŋa, i ra ko ti loi ɲa yi. Sasa, a ti ke bill kundu, hara ga na dabari ga, a ti harsa loi ɲa hay sehene. A ti den bill ke xa ga na dabarini, speaker n xa, i na dengene katta speaker ŋa, speaker n xa na denge katta Independent Electoral Commission ŋa. Xasu tummi noxondi, pour i na référendum dabari. And then, ken référendum xa ga na ɲaana, 50%, ku benu ga n xawa wotene. For example, an ga tu ke wote danginte. Yo, yere nke hay explanation ɲa dabarni yere, constitution ma digamu yere, nke hay ke konno. Wore danginte ke kamo, almost 500000 ke ɲan register. Ken 500000 noxondi, 150000 nan xawa present ni ya pour, a na kunsu nan xawa wotene ya referendum be ga ɲana pour ke yigana sancene, for example, entrench clause. Ok, sasa, on continue katta constitution ke, a ti, referendum ŋa na ɲana. Kubere su ga ra woten kayitin kita. Kame su ga ri 50 nan xawa wotene ya. Kun 50 ken xa noxondi. Referendum ke a ga n xawa gaɲene moxon be. Kame su ga ri 70 a ro soro 5 su kun nan xawa duŋene ti ya a na ɲa. Kendi o ra tu nanti dingiranu benu xota nga di pour i nan paraxi constitution ke di, kendi hi xote xote ɲa, Alla nta sancene. Kendi o ra hay nanti janka pour parliament nan katu sasa yere, a ra luwa ke koro dangane sasa Boubacar hayrini digamu yere. A ti janka o ra tu nanti na haraxunde ɲa, ko dingira xoto kuy constitution ke di, janka député n kompo, i nan xawa walla do luwa ŋa a ga ra ko moxon be ke 226 mundu ku, 26 ke, a kacci duŋendi hillandi, a kacci lemme hana, a ro a kacci len naxatandi, a nan xawa walla do kunŋa. Den Boubacar hay digamun harsa de, a ti dingiranu benu kundu, constitution ke kundu, a xote ŋani pour na haraxu, a ti hay kuɲa kundu dangani kundu. A ti section 1, kacci hana. Sasa kandini ke constitution kacci hana ŋa. On daga o na mundu constitution ke di. A ti kacci hana, ke ŋani nanti Gambie ni republic ɲa yi. Ha, ke kundu nanti an ŋa ke haraxunu. No, a ti Alla nte ke dabarni. Parce que kacci hana, o na hay ke ŋa ra himbe koro dangani, Gambie nan ke gemo xanne di. Sasa Boubacar da koro dangani, a ti kacci hana di, ke be ga ra nte haraxunu few, a ti ken ni kacci hana ke, i ga tini section 1. Sasa o ha munduno wa, section 1 ga ra himbe koro dangani constitution ke di, an ga dangi preamble ke, a ti the Gambia is a sovereign secular republic. Ke ni constitution ke section 1 ga ra ke be ko. Sasa Boubacar da koro dangani a ti ke kacci kundu, Alla nte ke haraxunu. Sasa section 1 ma dempe ken xayi, a ra ke xa ko nanti the sovereignty of the Gambia resides in the people of the Gambia. Ku kundu, a ro himbe na su ga ra nanti Gambia, ko na ko nanti subsection 1 a ro subsection 2, ku su ni entrench clause ɲa yi, ke ra nte haraxini. Yo sasa, o ra ke famu nanti, janka ke di entrench clause ɲa yi. So ken di Yaya Jammeh ga ra taxu, n sasa n ke hay digamun yere. Ken si tayi o ga ra ko o ti Yaya Jammeh ga ti hi ke ra Gambie ɲa Islamic State ŋa. An ta tu yimme ga ɲi himbe konno. Ay mi wodi nanti, i ra nte ken dangani. Constitution ma duŋe pour a na ken dabari. Sasa, o ga ra wari nanti Barrow xa ti i ra Gambie bugu Islamic State ŋa, o ti Barrow, ke ni digame, a ma na saranga konno yimme wo, na hante digame ke konne ŋa, parce que a bara ma ɲa yimme wo. An ke ŋa ra nanti Gambie ti Islamic country ŋa. An, na hante ke digame ke yimme a konne ŋa, parce que o nanti Gambie kundu, constitution ɲa nda ko nanti is a sovereign secular republic. Ken xa ni entrench clause ɲa yi. Boubacar da explain o danga nanti ke la nte haraxini kundu ŋa ma referendum ga na ɲa. A ti dingira hillandin xawanu ŋa. A ti section 79, subsection 2. A ti ken xa ni entrench clause ɲa yi. Yo, o na ken xa hay, section 79, subsection 2, ken ni kan dingira yi constitution ke di, o na mundu constitution ke di, parce que a ga ra ke be kono dangani section 79, ko executive power, ko sembe be ga executive ndi. Section 9, Sorry, section 79, no, section 79 ken foreign affairs ɲa yi. So, o na hay ken foreign affairs ga himbe konno, Gambia constitution di, o na hay yere, o na li katta constitution ŋa, o na hay nanti, a ga ra kebe ko nanti entrench ɲa ni, a ra mani ko maga ɲa entrench ɲa. A ti ko ken ga na himbe foreign affairs, ken ga himbe koyini nanti président kundu, o ro jamanu tana naxa ŋa, a ro kaho tana no xibare ŋa, ken ni président ɲa golle ŋa. Ke ga ni entrench clause ɲa yi constitution ke di. Ko o ro jamanu tana naxa ŋa, Gambia ro jamanu tana négociation benu ga n xawa ɲaana, a ro na ratification ko, National Assembly ke ga n xawa ku be n dabarini, ke section 79 kundu, ke ni entrench clause ɲa yi. A ro na ko nanti ma Gambia nan xawa telle guerre ŋa kumpindambu, a ga a ha konno nanti kusuna constitution ke di kuwen kundu, a hara gunden ta ɲaana ma référendum ŋa. Yo, o ga na ti, o na section nu kusu ko, na su banan banan ko a ga ra himbe ko nanti ke kundu, a ga a hara gunden ga koto noqu be. Yo, a ra wa ɲaana o na dalla, kendo o ga himbe dabarini tan, o hatille somari ke ay tan na ko a ga ra dingiranu benu ko, o na ko nanti yerani entrench ŋa, a ro yere ga hiti entrench ŋa moxon be, a yan pasu. A ti section 4, yo, a ti section 4 ga, ko kacci naxatandi, a ti ken xa na kacci ya di, kebe kundu. Then, a ra ke xa ko nanti section 6. Section 6 xa subsection 2. Section 6 da mani ko, ko constitution ke an ga ra wa kisini moxon be, a na yi sere su ga ni, an na ɲa n golle ŋa na constitution ke na tanga. For example, an ga to kandaran time ŋa, sere o wa kuralle mun dabarini, o na tanganen dabari katta gallun ŋa pour yelun ŋa na maxa yi hoyen ɲama. Sasa an na kemme tangande a dabarini constitution ke, ko a su golle ŋa ni ke ŋa moxon be, na constitution ke defend, a na yi nanti sere be ga na ti bo buruxana, an na siga kaman kane, nanti kellante ɲaana sere muradu hiti na constitution ke buruxa, ken xa ni hay constitution ke di, a entrench nte ɲa ni, a lanta yi sangana tay, a lanta buruxana référendum ga ma ɲa. A di section 8 xa, section 8 da mani xa ko, ko section 8 ken ni sere benu ga ni Gambia renmun ŋa yerro ke constitution bi ciga rini, a di kun Gambia renmaxu, a lanta ken paraxunu de, parce que ken xa kundu, ken ni hiyayi, a lanta ken paraxunu. For example, yogo ɲa Gambien ke ŋa yerro 1997 constitution ke bi ciga rini. Nanti an ŋa luwan sancene pour a na yi kun Gambia renmaxu ke ga bakki maxa moxon be, a lanta ke dabarini parce que ken ni entrench ɲa yi, a lanta ken paraxunu, a ranta yi haraxini constitution ke di. A ra ke xa ko a ti section 13, subsection 4. Section 13 xa ra mani xa ko, ko an ga ra wa yi kumine an Gambien karlen maxu ŋa moxon be, ken xa kundu ke dingira rante haraxini. For example, sere tananu benu ga hiti Gambien ke ŋa, a na yi an daga manga kumi, ko i ga n kumana Gambien kaxu ŋa moxon be. Nanti i nan xawa ke bakari ya, ko nanti Gambien kaxu a lanta, nanti Gambien kaxu a lanta kumina ya, ko ke ni sere benu tananu ga ri na naturalize na ɲa Gambien ko ŋa, a na yi i ga ra wa n kumana yi moxon be, a lanta tini no, i rante ke dabarini wala i nan xawa ke. O na misale ŋutu, nanti o ga na, i ga na ti i na ke haraxu nanti Sisoko kunnan ko, Dukure kunnan ko, ko ku lanta wotine. No, i rante luwan paraxunu na kun kuma wotine. So, hore senga, i ga wotine ya, hari ga na ɲa Dukure kunnan ko ŋa wala ɲa Sisoko kunnan ko ŋa. Ken di kun kundu. Ok, inshallah, mpa wala kundu. A na yi tatana, na jokki a ga ra kebe ko constitution ke dingiran beru ga n xawa haraxini. Yo, ko just a ga ra section benu ko, ko a muradu ŋa ni himbe tan na ko nanti dingiran ɲogono constitution ke di ku lanta haraxini. Yo, inshallah, yo, a ra kubane ko yimme wo. Yo, ama, yo, a ga ra himbe no ko yere tan, a ti o ga ra wari nanti ko constitution ke dingira gabe wari, a lanta haraxunu ma référendum ga na ɲa. Ken di a xota ɲa ni pour Kendi, a xote na luwan dabari, a ti ken ma xoto xo na, an ga na i tanga luwa ke haraxunu, a ti kendi o ra wari nanti, luwa ke, 1997 constitution ke, ke 20 sini be ga dangi, i ra haraxuwa, himbe ga katta 45 kabi. I ra ke ɲa haraxunden dabari, a di dingiranu benu i ga ra haraxu kunni, a ra kun section no a saha nanti section 1, i ra try na ken paraxu bari, a ti i ra section 1, i ra try na ken, a ra su saha i ga ra dingiranu benu haraxu telle, a ti section 1 ken ke i ga ra ken paraxu keme sen jamme, a ri lengi kite ŋa keme sen jamme me gaɲe, constitution ke nanti i ra katta luwa ŋa, luwa nda ko nanti keme sen ŋa. Yo, luwa nda ke a ko nanti keme sen ŋa nje gaɲe, bori, luwa nta sembe nta député nu maxa pour i na constitution ke haraxu, ken moxo yi, parce que section 1, ken ni entrenched clause ɲa yi, a ra nta ɲaana ma référendum ŋa na ɲa. So, i ra ɲa nanti null and void. So, ke a ri a ga ra article be sa. Yo, inshallah, tata na o ga na ri, a ra ke a ko nanti xo Fatumata Jalo Tambajang xibare ke, a digamu ke ɲa kamma mo ga ri, mo ga ra ken xa ko tata na. Xa na yampa o ga ra gillo nde ke be dabari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.